A for apple. Apple. B for B for ball. Ball. C for C for cat. Cat. D for D for dog. Dog. E for E for elephant. Elephant. F for F for fox. Fox. G for G for grape. Grape. H for H for H for hen. Hen. I for I for ice cream. Ice cream. J for J for joker. Joker. K for K for kite. Kite. L for L for lotus. Lotus. Nwng pori de. Mo tamo ba? Ang maya wngkha bla. O, A, A, o, A, A da. Abo ang maya wngkha ta. Mo khai tamo ne? Ball. O, B ni khai, B ni khai ball. Mo tamo ni ma'am? Cat. Cat. C for he cat. Ang ma simaya ba. Mo, ya, ya, ya. Mo khai. Mo tamo ni ma'am? Ball. B. Oh. Ang aswk mano tini. Tini si kata. M for monkey. Monkey. मजा आया। Ang tapor namo. और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। Oh, monkey. M for monkey. Mo khe maya sing hapla me. Ha? O for O for orange. Oh, oh, orange. Oh, oh. Ma kha, ma kha, ma kha. Mo tamo? Koyel. Mo da? Koyel. P for P for papaya. Papaya. Q for Q for red. Koyel. Rabbit. Rabbit. S for S for snake. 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 T for tomato. For U for umbrella. U for umbrella. Oh. B for B for ribbon. Vegetable. W. W for watermelon. Oh, W for watermelon. Oh. X mastri. X mastri. Y for yo-yo. Z for Z for zebra. Zebra. Paikha. Bata gidi ma tabo. Mo joto da ma'am? Ang maya ta. Maya kho. Aya. Budi kai khanya sa. Khunju ro muja. Koi bar? Char bar. Char bar da. Budi khanya na ano. Oh my God! Budi da. Ate khadi. Oh, yeah. Ek. Dui. Tin. Char. Panch. Char. Wngkha bwla. Panch wngya kho. Panch, panch number. Panch bada. Ek. Panch. Teusa, teusa, ek, teusa. Ek, dui, tin, char, panch. मजा आया। Wngkha. और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। Khna sung tu de. Maya khujak nai.